Assam Forest Institute Makum Tinsukia penta Karlitang Oriwel Timung aphan chikimo dun. Karbi ang long riaphan metang ri jokwan nang jiaphan kai kita karbia khai anong be mate karbia khai tum kai kita arjap thipen kai kita chisong bompensi metang ri chirai komlu. Lapen kai kita adui ahoy long akarbia tum sitame perere pinben karbi alongri adui ahoy ating pen chedowet nang jipu mathasi kai kita arjap thipensi dolo. Ahok metang alongri metang kachirai jiaphan ajakong laki metang alongsi dolo. Bonda isi jong dame me alam abangke KAC along ser anghoy kang yatum ahin adui ahoy lapen metang alongri longpat kachirai kom abang pangprevi ason kidukok ajok kai kita karbia khayatum metang alongri kachedolong jiaphan anta kachesong pen donanglo. Lapuson kachesong pon along pen an karbi akhai mate karbi anok biatum sitami apran kedam nangatum sitami dulu. Lapuson thak si non hejong sitami Meghalaya lapen karbi anglong adui ahoy along kedu nizang karbi anglong tapat along sitami soluk sodak atomon kejap ajok inut khaya nokbi Karlitang Oriwel Timung kopay kilang nopen apran dam nang chilo. Lasi alang li sining hemring mi along kedolong pami jiaphan pre ni phai krehini Assam Forest Institute Makum Tinsukia penta Karlitang Oriwel Timung aphan chikimo dun. Deep Hupen Bimol Singh Teron report Karbi Life.